Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu laptop şarj cihazı yenileme. Evet arkadaşlar, sizin de görmüş olduğunuz gibi elimizde dış kabı sökülmüş, kablosu deforme olmuş, açıkçası biraz fazlaca kurcalanmış bir laptop şarj cihazı var. Bu videoda bu laptop şarj cihazını yeniden kullanılabilir hale getireceğiz arkadaşlar. Deforme olan kablosunu yerinden çıkarıp yeniden lehimleyeceğiz. Dış kabını yapıştıracağız ve açık kalan kısımlarını farklı bir yöntemle doldurup tekrar kullanabilir hale getireceğiz arkadaşlar. Videoda çok fazla bir detay olmadığı için sesli anlatım yapmadım. O yüzden çok zaman alacağı için videoyu hızlandırarak müzik eşliğinde yapmayı tercih ettim bu sefer. Herkese iyi seyirler arkadaşlar.